Ry'umusore agira ntume inkumi. Wowe dogo. Wasa. Ngenda kwitumira inkumi raho petit yangu, ndaza kugucorera sengese. Nkace nanjye nta by'ubwoba, ndiruka kweri. Ti wa mukobwa ngo ajya ariho umusore akorondera, ngo genda umuharira, ati ngo ingeso nk'izo ntazaragera, ngo jya ndondera mpiga kwiki, ngo nyimba adakomeye mu mutwe. None ko ugomba kutagushapu kuri jewe, ni jewe ndi mu makosa. Jewe rero nta bushirasoni nk'ubwo ndageramo ahe. Ndi n'umukomedi afise impano y'amajwi 15, nkaba mvuga ijwi ry'umusore agira aresha inkumi nyene nuriye muri bisi, ngenda nabira nk'impene ngeze imbere y'abapolisi baraduhagarika, bibaza karidiri barose. Muratwenga mwumigwe, nanje reka ntangu. Irya mbere niri, hama irya kabiri iyo ni ntama, hama irya gatatu naryo ry'inka. Ama irya kane niri, ama irya gatanu ijwi ry'impene ishaka ihebe. Ama irya gatandatu naryo isuguru igomba kwimya. Ama iry'indwi naryo gisake. Iry'umunani naryo ry'imbwa. Ama iry'icenda ry'akayabu. Ama iry'icumi ry'ikinyamajoro. Ama iry'icumi na rimwe n'umusaza agira ntuma itabi. Ngo dogo. Ngo sa. Ngo ndakwitumira agatabo aho kwibaba arico bukoze. Ngo impamutse nta na kimwe. Ngo aho kibondo canje. Ama iry'icumi na kabiri naryo ijwi ry'umutama n'umukecuru ngene bashwana. Ngo none chéri, ngo kutatetse uno munsi byagenze gute? Nkagutelefona, nkagutumako, ntunyumvire, urushaka nzokugirira. Ngo reka chéri, ngo biravana sha nukuba wabaye umeze. Ngo tukazibe, ntusibe kumuhija na rimwe. Urabona, ngo reka nigenda kuvyara impande urakaruswa. Urabona iyo sema yisema nkagoma ndacishira ko nibaza ko ari ikintu ciza, nayo ni ikintu kibi kigomba kunyica. Ngo ya chéri, nukuri ndagusavye ntugende mw'iri joro ngo unte jenyene. Ngo biragusha, waranduhije ndameneka umutwe. Ngo yo, ngo ariko mukama wanje jewe ndagowe. Ngo urashaka uhwere. Mu 13 naryo narakanze abagabo b'ababosi bariko bararengana impande y'urupangu muhira, mvuga ati: Mw'abagabo mwe, timwe n'iyo mugore wawe ntimurengana ngaha mudatanze inoti ya 10. Ngo hanabacakiye kuko niho musanga umugore aratangura kumigwa. Ngo none chéri, tubigenze gute? Ngo basive umutemera hasi turengane. Reka kunda izo sura z'ikigongwe, ibyo vya chéri ni vyanyu kumenya. Timwaharengana mwibaza ko rero hatari abandi bantu rero barakaye. Ti nta ntwengo ngira jewe kandi nta mujinya. Ngo yo, ngo ya chéri, nukuri rabuyamuhe. Basha umugabo yahise akora mu mufuka arayama, ngo turamve kuguta ko wamudayimoni. Tandaya turasimbira mu rupangu. Baca bazana itoshi baramurikira, nanje ca ngenda kuraba. Naciye nihindura ino jwi wanje kugira ntibamenye ko ndi wa wundi. Mwaramaze ndagose wimvye amahera yanje, ngo yangu mbega gabosi ndakuba ndagushoboye. Petit yangu, mwiza ukuri, nyuma wewe uyanyivye sima ndaguhondagurira ubusa. Ngo je mvuye mu rupangu, nemeye guheba ibyo kurya nje kuraba uwo musuma, nanjye ndamwihekora nje ugomba gukubita jewe. Ngo sha, ngo nkiyo nasanga ari wewe uyanyivye, ngo ndazi nakurya uri mubisi. Nanjye ku mutima ngo mva iryo terabwoba, ikintu ugenda kuciyumvira cyakuvuyemo. Amigi 15 naryo ngiryo umusore agira ntuma inkumi ngo dogo. Ngo sa. Ngo ndakwitumira inkumi raho, petit yangu, ndaza kugucorera sengesi. Nkace nanjye nta by'ubwoba, ndiruka kweri. Wa mukobwa ngo ajya ariho umusore akurondera, ngo genda umuharire ati ngo ingeso nk'izo ntazaragera, ngo jya ndondera mpiga kwiki, ngo nyimba adakomeye mu mutwe. None ko ugomba kutagushapu kuri jewe, ni jewe ndi mu makosa. Jewe rero nta bushirasoni nk'ubwo ndageramo ahe. Amigi 16 naryo akaririmbo k'Imana k'Agatolika mitwi ry'abakobwa. Mwinga mutima mweranda, mwinga rukundo kw'Imana, mwinga uduwe muco wawe, mwinga udukomeze twese, ngudufashe gutegera ngwinyigisho ndoramana, ngwiyabutatu bweranda, ngo mu mvugo hamwe no mu ngiro, ngwingo mutima mweranda, ngwingo rukundo kw'Imana, ngwingo umuco wawe, ngwingo dukomeze twese. Imigi 16 nijwi ry'ingene watakaje impene ninyegeza ahantu, aza ariruka yibaza akayirose, aravuga ati ngo none kabasha impene yanjye ndayironka gute? Nanjye ngoma nabira nk'uwatakaye, ngo me Imigi 17 naryo naruriye muri hoho, ngenda nabira nk'impene, ngo umushoferi araraba impene yagonze arayibura, ngo avuga ati ngo none kombaye iyi mpene je bayintumye ko. Barabandanya, turagera ku Muzinda nk'uyino kubera mba hariya mu Maramvya, nanje tihanarose dunyuri, sinzokwirirwa nafata amabisi. Ngo mbona n'umukombayeri yumigwa, kandi jewe ndamubona, wewe ntambona ne ndabireba basa. Nahejeje. Nitwa Jezi. Indi naryo nitwigira neza Lewis, Marambya, Samariro, Emawusi.